Molweni, Camakwenu kumntu wonke. Mna ke ndingumhlekazi uNomilozi, ndiyinkonjane yofako. Namhlanje ndizothetha malunga nengoma okanye icwecwe ebesikhe salikhupha ekuqaleni konyaka. Ingoma igama layo ithi Vumani. uVumani ke apha kum uthetha into yokubana kule jeni yethu yakwaGqirha kunyanzelekile into yokubana sivumele ubuhlwele bethu usisebenzise. Ezintweni zonke uvuma ubuhlwele bakokwenu bukulawule, amathongo akokwenu akulawule. Zinintsi ke izinto abantu abaye bazenze apha kule ndlela yethu. Umzekelo, abanye abantu ubugqirha bayahamba baphume ii-country besithi beyokwandisa ubugqirha babo. Abanye abantu bathwasiswa ke kuyithanda mhlawumbi ubugqirha okanye ukuthanda intsimbi, okunokutsho abantu ke xa beyithetha bathi sithwasiswa yifeshini. So le ngoma ke ngoku it runs deep ebantwini ngokuthi isazise into yokubana okanye yazise abantu into yokubana ubugqirha funeke sivumele ubuhlwele bakokwenu as an individual unobuhlwele ebukungqongileyo. Bubo ke obu apha endleleni yasebugqirheni obuzokulawula, bubo obu buzothi take over bukukhokhele, bukuhambisele ndlela de uyofikela apho bona bafuna ukufikelisa khona. So le ngoma ke ngoku ibeka istampu kwiimeko ezinjalo ezalapha ebugqirheni. So ke yiyo loo nto ke siyiriyesile ke ingoma efana nayo ukukhumbuza ke amagqirha into yokuba isizathu sento yokubana sithwase kuba akuthandanga thina, nto nje silawulwa bubuhlwele ngobuhlwele esihamba nabo. Chukumisa ke ngoku le ngoma nabantu abangathwasiyo. Ithi loo nto noba ungangathwasi, isiko ungumntu omnyama nje unetyala, unesiko lakokwenu.